Республика кунӗччен вӑхӑт нумаях та юлмарӗ. Уяв программи ҫулленех анлӑ, ӗҫлӗ тӗлпулусемпе те, концертсемпе те, куравсемпе те палӑрса тӑрать вӑл. Паян йӗркелӳ комитечӗн ларӑвӗ иртрӗ. Кӑҫалхи уявӑн хӑйневӗрлӗхӗ пирки пирӗн тепӗр сюжетра. Уява хатӗрленес ӗҫре кашни министерство хӑй тӳпине хывать. Анчах пур енӗпе те хатӗрленӳ пӗр тан иртмест. Культура тата спорт министерствисем мероприятисен планне хатӗрленӗ пулсан, ыттисем ҫакна тума васкамаҫҫӗ-ха. Тепӗр эрнеччен кӗтме ыйтаҫҫӗ. Ларура йӑлана кӗнӗ Раҫҫей ҫӑлкуҫӗсем фестиваль тата ал ӑстисен куравӗ кӑҫал та иртнине пӗлтерчӗҫ. 30 коллектив Шупашкара килме кӑмӑл тунӑ та ӗнтӗ. Кӑҫал Финляндирен те пултарулӑх ушкӑнӗ килесшӗн. Вӗсем фестивальте халиччен пулман. Пурӗ халӑх юрри-ташшин уявне 4000 яхӑн ҫын хутшӑнмалла. Кунпа чарӑнса ларасшӑн мар. Ҫӗнӗлӗхсем пурнӑҫа кӗртме те палӑртнӑ. Кӑҫал эпир пӗрремӗш хут пысӑк шайра пӗтӗм Раҫҫей шайӗнче, тӗнче шайӗнче тесен те тӗрӗс пулать пуль, Шупашкарта пӗтӗм чӑвашсен Акатуй уявне ирттерме палӑртса хунӑ. Тепӗр ҫӗнӗлӗх ҫак Республика кунӗ кунне уявланӑ вӑхӑтра Шупашкарта эпир театрсен каҫне ирттересшӗн. Пур театрсем те ҫак каҫ хӑйсен пултарулӑхне июнӗн 23-мӗшӗнче каҫпа урамра мӗнле ҫак ҫут ҫанталӑк декорацийӗсенче хӑйсен пӗлтерӗшлӗ пысӑк спектаклӗсене кӑтартма палӑртаҫҫӗ. Темиҫе ҫул ӗнтӗ уяв Шупашкарта ҫеҫ мар, пӗр-пӗр районта та иртет. Ҫакӑ ялсене илемлетсе хӑтлӑх кӗртме те, районсенче пурӑнакансене пысӑк шайри пултарулӑх коллективӗсемпе, юрӑҫ-ташӑҫсемпе паллаштарма та май парать. Пӗлтӗр Республика кунӗн тӗп уявӗ Шупашкар районӗнче иртнӗччӗ. Кӑҫал черет тӑвайсем патне ҫитрӗ. Чӑннипех те кӑҫалхи ҫул пирӗн Тӑвай районӗнче Республика кунӗ пулать. Ҫавӑнпа та пирӗн районта халь ҫак хатӗрленӳ ӗҫӗсем пуҫланнӑ. Эпир ӗҫлетпӗр, питӗ нумай капиталлӑ стройкӑсем туса ирттермелле, ремонт ӗҫӗсем туса ирттермелле. Калас пулсассӑн, нумай ҫуртлӑ квартирсем, сакӑр ҫурт ремонт туса пӗтермелле ҫак Республика кунӗнчен. 3 километр ытларах ҫул сармалла. Ҫавӑн пекех спортплощадкӑсем, благоустройствӑпа, урамсене тирпей-илем кӗртессипе нумай ӗҫлемелле. Спорткомплексра пирӗн тепӗр спорт площадки тумалла ӗнтӗ. Унсӑр пуҫсӑр трибунӑсем лартмалла пурӗ 3 миллион 400 пинлӗх ӗҫӗсем нумай. Ҫавӑнпа та эпир хамӑр районта оргкомитет тунӑ. Кашни уйӑхра икшер заседани ирттеретпӗр. Оргкомитетра пӑхса тухатпӑр, мӗн-мӗн тунисене тата мӗн-мӗн тумаллисене палӑртатпӑр. Шанас килет, асӑннӑ тапхӑрта 24-мӗш июньччен ҫак хатӗрленӳ ӗҫӗсене туса пӗтерессе. Республика кунне хуласем те, районсем те питӗ тивӗҫлӗн хатӗрленеҫҫӗ. Тӗп хулари кашни микрорайонта ҫуртсен картишӗнче е спорт ӑмӑртӑвӗ, е концерт пулӗ. Тӗп урамсем ҫеҫ мар, аякри кӗтессем те илемлӗ пулмалла пӗтӗмлетрӗҫ ларура. Чечек клумбисен макечӗсем хатӗр ӗнтӗ. Юр кайсанах чечексем лартма пуҫлӗҫ. Олеся Русакова, Светлана Алякимова, Андрей Шоклев, Республика.